Bubagra ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Tipra Motha ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. YTF ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. TWF ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Tini o dalda party ni phaiye Tipra Motha haphaini rokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. Tini o dalda party ni phaiye Tipra Motha o join khe phainai rokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. Tini o dalda party ni phaiye Tipra Motha o join khe phainai rokno khabai khubai. Jora si lorai khaidi hinwi sao. A jaga tei dolsa cheng tongo. Tabokni simi si democratic fight chenai hinwi sai tongo. Tabokni simi si. Tei sino ang sakha democratic fight chenai khe. Expiry date si painai ho. Nwng bophuru fight khainai. Nini expiry date pai khe nwng fight khaimani je. Tini nini tabo expiry date paiya khoksani nwng khaidi. Omo si bubagrani uansukmung. Tini ang tongsa nirok khaidi. Tini ang kwrwi nirok bo kwrwi swba khainai. O kok si bubagra sao. Hani bagwi ang lukurokno koini muchungwi chini je samung, ADC ni samung kaham bwtangno chini borom gwnang EM sai kwlangkha. Chwng phainai salo chini Tiprasani hamkraini bagwi ADC ni je capacity tongma sa chwng khainai, Greater Tipraland ni bagwi bo chwng choba khainai. Phiyaba chwng uansukthai, chwng thansa wngkhe se chwng manai. Tini chwng thansa wngmaya, movement khaimaya hinkhe chwng maya wngnai. Ang tei kok kwbang saya, jotono haini hai ani paiphlaiya hamjakma tei khuluma rwui ani kok orono mwthakha. Tipra Motha, Bubagra ayuk lokthung.